Tubdi. Hello guys, jotono no sari kaham haino hai lamsogo. Bahai tongbai? Maya gwnang kha gwnang viewers rok tei belai watwi ni bagwi lama hamya. Tei nukma bai khe norok lama rok kisi mamang bisirbak. Tei jotono no belai belai khe lamsogo live o haino hai. Kha gwnang maya gwnang sarik jorani jotono belai belai khe sarik kaham ni lamsogo phaibaidi haino hai live o. Khajani viewers rok biyang kwmai tongbaikha jotono belai khe lamsogo haino hai dakti dakti maya gwnang kha gwnang nokno lamsogo phaina bagwi live o. Tei bahai tongbai tei mairok chabaikha viewers rok. Tei duphani mai chajakya kho ang khai. Tei 4ta bajina nai tongo, 8 minute baki. Tei jotono belai belai khai lamsogo dakti dakti haino live o phai kwrwng phaina bagwi. Khajani viewers rokno maya gwnang kha gwnang biyang kwmai tongbaikha. Oh guys, dakti dakti lamsogo no hai. Hello viewers, biyang kwma baikha jotono haino hai lamsogo sarik jorani sarik kaham dakti dakti haino hai live o kwrwngna bagwi. Kha gwnang maya gwnang viewers rok biyang kwmaikha. Jotono no haino hai lamsogo. Pek naisidi. Harpek wng tongbaikha belai khe. Tei jotono belai belai khe lamsogo. Tamo khlai tongbai? Maya gwnang kha gwnang viewers rok. Tei bahai tongbai? Jotono belai belai khe lamsogo. Tei haino hai yago nukmankha norok mobile nai tongo. Singnaidi. Mobile nai tongo, lachijago. Hello guys, jotono sarik tei watwi ba haino hai wai tongo kisa. Silo sisa tei khe watwi wai tong khe kunu jaga ongkhorwi maya. Tei jotono no haino hai lamsogo sarik jorani. Phaidi live o viewers, biyang kwmai thangbaikha. Dakti dakti belai belai khe lamsogo. Maya viewers biyang kwmai thangbaikha jotono no haino hai sarik jorani sarik kaham. Joto viewers rokno belai belai khe lamsogo. Tei kha gwnang maya gwnang viewers rok biyang thangbaikha. Tei dakti dakti haino hai live o phai kwrwngna bagwi nokno belai belai khe lamsogo. Tei khajani viewers rok maya gwnang kha gwnang rok masa mangde nai tongsi tei live o borok kwrwi kha khe. Tei dakti dakti haino hai nokno bo belai khe lamsogo. Tei biyang kwmai tongwi baikha kha gwnang viewers rok. Hello guys. Biyang thangbaikha? Tokla rok pung tong se. Hep. Turi cha. Pakai tong sa te. Eh, Bokto. Ni nani da narso phagir bo. Hello guys, bahai tongbai jotono belai belai khe lamsogo. Sarik jorani sarik kaham belai belai. Maya gwnang kha gwnang viewers rok bahai tongbai? Harpek mamang tongbaikha. Nokla rok. Tong sing berai kena. Kuntam phiyang sa. Jotono belai belai khe lamsogo. Dakti dakti live o phaina bagwi. Kha gwnang viewers rok ni kwbang tamo khe. Dakti dakti lamsogo. Phaibaidi live o. Manwi kaina bagwi albaijak, watwi wajak ha kisi. Tei jotono no belai belai khe lamsogo tei sarik jorani sarik kaham. Maya gwnang kha gwnang viewers. Tei kwmai thangbaikha jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokdi belai belai khe. Jani viewers rokno. Tei mo hai kheno logi ri tongna wngthung. Tei jotono no choya kari nai tongna wngthung. Tei haino hai nogo tongnai selo hwnwi tini bwskini paithago video khlaijak ya hwnwi. Tei khlaina bagwi ma phaikha. Tei jotono no belai belai khe lamsogo. Tei nukbaikha norok ang agi live khlaima jaga. O buphango no. Kulbarai. Motor khe bwthai thaikha nangno phunuknai. Tei taksik jora tei khe bubar simi rwi tongkho. Adar hai tongo. Tei jotono no sarik kaham ni belai belai khe lamsogo khajani viewers rok bahai tongbai. Jotono belai belai khe sarik jorani sarik kaham. Tei norok nukma khna ang agi live khlaimani jaga o oro mamangno khaimani. Tei o jaga belai no ani live khlaimani tei views belai khe kakha o somoio tei nang sama tongo je kheto mai bor nangwi ang video chalok maya wngwi. Tei ani watch time rok, tei ani viewers rok joto naiya thangbaikha, karon der dui mas hai video yakarwi manliya o somoio, tei moni bagwi belai khe o somoio jwngjalo kwlaima bagwi video rok upload rwi manliya, somoi mote video rok rwi manliya ni bagwi haino hai kwlwgwi thangkha. Tei hatwani bagwi aste aste khe tini mama tuku phailiya, khwna tuku khe live khlai phunuknai. Kokra bo phaijak, bono bo tuku rwnani hinwi. Tei jotono no belai belai khe lamsogo. Hajani viewers rok biyang kwmai tongbaikha. Tei taksuk jora live o phaiwi kwrwngya kho, borokno bo haino hai dakti dakti phai live o kwrwngna bagwi. Tei lamsogo. Tei khajani viewers rok bahai tongbai. Tei jotono no haino hai sarik jorani sarik kaham tei tamor bai mai chabaikha dupor jorani. Tei ang khe to mai chajakya kho. Tei jotono no ang haino hai lamsogo live o dakti dakti phaina wngwi. Tei taksuk jora je live o phai kwrwngya kho, borok bo dakti dakti hai kwrwngna wngthung. Viewers rok ang khwnai mwtwi khe rai mwchang ya dang tokha comment khlai sabai gadi. Jotono subscribe khlaina ta pokdi, like, share, comment, subscribe. Belai khe nango nongni support. Tei nongni support tei nongni hamjakmani bisingtwi ang belai khe kisa kisa khe kam khlai kisa kana bagwi nongni support belai no nango, nongni hamjakmung. Tei jotono no belai belai kheno hambai. Tei je somoio ani watch time pura complete wngwi thangnai. Tei first time YouTube ni jephuru rang phainai tei o rang bai ang joto all viewers rokno je ani subscriber rokno kaisa restaurant o rihinai, oro cake raionai. O jaga jotono phai manjak phaina nangnai tei mo hwnwi kha o kaisa uansugwi tongo tei first jephuru je manmani amount wngwi bisingtwi no swbainai tei jotono no haino hai belai belai khe kobogo tei lamsogo tei dakti dakti tabuk swk jora live o phaiya kho, bo bo dakti dakti phaina wngthung. Maya gwnang kha gwnang viewers bahai tong, kaham de tongbai, ang haino hai lamsogo. Tei joto maya gwnang kha gwnang viewers rokno haino hai. Kheto bo naithothok wngwi mai Phai tongbai kha nukma kha norok. Tamo rok khlai tongbai viewers. Jotono belai belai no lamsogo. Hai choya kari logi ri tong nang thung. Jotono nai tong nang di, support khlai tong nang di. Khajani viewers rok tamo rok khlai tong nang no belai belai lamsogo, naisik naidi scenery ukuluk twi mai hosa naithotok. Tei o jaga ma agi video khlaimani, live khlaimani first time jaga. O buphangno pogwi maya. Tei joto viewers rokno haino hai sarik jorani sarik kaham belai belai no lamsogo. O jaga phaikha khe thanda wngma tongo. Tei kheto mai rabai kaisa kaisa tongthokjaknai tabuk khe mai borjak. Tei borok rok bo aswk kwrwi wng tongkha. Tei somoi mariya borok bo aswk phaibaio. Tei nai naidi mai bwswk naithotok wngjak ukologo. Naithok baikha viewers rok. Tei jotono belai belai no lamsogo. Hello guys, biyang thangbaikha. Dakti dakti lamsogo. Tamo mwtai jani wngwi tong, khorang khwna horo. Tei jotono belai belai khe sarik jorani sarik kaham. Biyang kwmai tongbaikha. Maya gwnang kha gwnang viewers rok. Dakti dakti lamsogo nongno live o. Tei jotono no belai belai khe sarik jorani sarik kaham. Dakti dakti phaidi live o, tei jotono kwrwng phaina wngthung. Tei sabo sabo tukuna muchung sadi comment khlai. Atong khwjagwi tongo naibaidi. Watwini haso. Hello guys, beng thangbaikha. Ani subscriber rok tei kwtal kwtal subscribe khai tongnai rokno bo belai belai sarik jorani lamsogo. Tei bahai tongbai kha gwnang viewers rok tei maya gwnang lukurokno haino hai sarik jorani norok bai live o kwrwngna bagwi tei lamsogo nongno tei jotono no nai tongnai tei tabuk somoi maya naiya tongnai rok sarigo nai tongnai rokno bo tei jotono like, share, comment, subscribe khlai rwnai wngthung dakti dakti. 3000 subscribe kari rwna wngthung nang nang belai belai khai. Maya gwnang kha gwnang viewers rokno belai belai no surio tei prat nangno khulumo tei 3000 subscriber kari rwna bagwi tei koyek soni bagwi tei 280 ta rokni bagwi moni bagwi dakti dakti kari rwna bagwi 3000 subscriber tei moni pore watch time bo kariya complete wngya kho 4000 tei dakti dakti maya gwnang kha gwnang viewers rokno belai khe kha logwi nainani wngthung tei jotono sub khlai tongna wngthung tei choya kari nai tongna wngthung. Khajani viewers rok beng thangbaikha lukurok support belai khe nango nokni phan. Nokni thansani phan bo belai no nango tei je kwtal phai tong subscriber rokno bo haino hai lamsogo dakti dakti subscribe khlai rwna wngthung. Paisoni mas paisoni. Idei thaon lage to kita koro. He dang. Hey. Ada dul. Oi, arekjon aise. Are, kuskin pair aise. Eh, arekjon aise to. Oi, aise to pisaren diya. Hello guys. Hello guys, baba ni aska 5 kg mas paise. Nodire bual loi aise 3 kg ojon. Keta kinbo ko? Chwng tabuk aro muiya thang tongo, buskini bo pas jona, jona kaisa katla tubunai. Hello, podom dumduma dong. Bon thao, asuda omo joton sai. O, 3 number. 3 number ba dang. Dang subla. Dang siyang de kibla sa. O, ke ba. Dang ne ni ma dang. Koijon nai tong bodo? Kwrwi kha, 11 jon tongmani. Koijon se tabuk? Ekjon ase. Eh, bodo. Ang the bazar te vlog khai kano. Nang sama sari. Are ni baje mol nar gari se. Kun dorkar nai ani. Jang pe lo wak lo lor di. Ei tok bwsa romla. Nogo rinani. Madam, lor lor bi hake musar tande iPhone pain tong bo kon su do. 18,000. Okay. Ai khana le. 18, ang ko sama ba, bro. 11 da 14 da. Hello guys, tang bo iPhone paiti hai tini mono live khlai tongo no nubai khana. Tei jotono no sari duar ni sari kaham. Hello guys. Hai bai di live o. Dakti dakti lam thuk live o phaibai di. Hello guys. Hello guys, phaibai di. Hello guys, jotono no sari jorani sari kaham lam sogo. Hai berai na hwnwi ongkhorjak. Wadi mamang. Eh dang, nung puskin rok ma tukuya khanal tukulai sene. Tak twi bangma aro nango chwng usan tukulai sene. Mongolbar o. Kona tambar sombar ya da. Mongolbar o. Tom dia tongsa. Ei, ko dajon. O, da sampal te. Mal gari nang mangkorok. Lama lama kisa visit khaidi nai tongmani biyang lama kwkhak rok abo video rohor nang. Sorkar kendro rohor din so. Omo rok bai bai khe nai. Bor thana? Mengo. O ar. Buy one get one free nai phone pai khe sari sa pai nai. Men rok khoron ta mai. Bo bat se bari akho. Thik ang thilai ka. Hello guys, chwng ber tongnai bidi. Nang tini mangso war mang lam lang kha. Mukesh ni ang nokhla kai rw. Mangso. Chasi mali a tok bukur mangso mar tu. Tok bukur mangso se balai ka. Kakung buku buku. Morong na bagwi da. Wakha mali ane. Tok busu sano se. Top nolcha rok bo ma chaliya agin hai. Mendra mahan ka. Ani amo. Thabar ri chaba sebai rigan musuk amo. Nini bisma kagan tini. Aya. Kamu bazar thalai gira. Biran chalai gira. Bo abo ya abo. Ar mendra. Ang bo pillar na pada hanse. Ang bo pillar na pada hanse. Porong khe Indian, Indian, Indian. Oh, borok no halo jong khai kaham khe. Eh, gude, porong khe Indian ni phandang goda. Jong khai la. Nai. Ultra ba khe si chehra nuk thang no. Ah, men nukan. 24 hour. Na khe Indian ni, kota ko Indian ni romantic. Ora Indian ni da ko cheren ni cheren ni. Tantrik tin sabai photo pujang no gere naro. Ha? Indian hero. Ba, body. 1.1 million. Tamsa body tor bo. Instagram. Nai. Kuthung da. Hu, bwrwi rok khe sapsa. Nim, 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 nim. So, moro sar thang thang mana. Asuk asuk sus da.